Hnub no ces zoo siab tshaj plaws li os. Kuv tus dab laug tawm no, ces dab laug kuj yuav lawm, kuj yuav tsheb ces kuv kuj mus tuaj tsheb los no. Tsheb seb hnub no puas yuav tsheb na. Dab laug nkawd kuj tias ntshai lub tsheb ces kuv kuj mus saib seb puas yuav. Ces nej ntej kuv mus tsheb na. Tab tom pem peb noj nplog pais xwb na. Ces nej ntej kuv mus tsheb, txiv noj txiv tag. Ces twb yuav mus saib tsheb na. Thov nej cov niam cov txiv cov nrog kuv mus tsheb os. Hnub no ntuj tshaj txog hnub li lawm. Nej nrog kuv mus tsheb na. Coj lub tsheb tom no nrog nplog mus. Ces nej nrog kuv mus tsheb na. Zoo siab peb mus aib mais thiab, nyob zoo aib mais, aib mais tsis ntau li, thiab mus tham aib ntxhw thiab na. Nej nrog kuv mus ke na. Peb nraum Vias Cas na, aib Ceev kuj mus pom zoo. Ces nej nrog kuv mus na, mus yog qhov siab ces peb kuj yuav daus, aib Ceev nkawd kuj yuav daus thiab no na. Vim rub daim khais mus kuav li. Kuav, mus khawv xwb. Neb qhov tab khais ntawd. Neb tub hnav xwb tuaj. Khawv yus npab, pais tas loj. Rov qab dhau ntua nyab. Nyab peb mus, peb peb leeg zaum no. Nyab tswb peb. Nyob ntawm peb mus ke mus saib seb tus nyab nkawd puas nyiam, yog nyiam ces kuj xav tias yuav daus no na. Peb txog ntua ntawm thaj npua, peb tuaj txog ntua ntawm thaj npua ces tsis tshaj plab peb tseem noj qhob piaj noj fawm na. Nej cov niam cov txiv cov nrog peb mus ke na, tsis tshaj plab. Peb hnub no tsis tau noj tshais, peb tseem noj tshais noj su noj cov no. Tsis noj tshais, noj su, noj mos li los cov no. Yus tseem me nyuam neeg thiab, yus yuav cov ntawd los koj xav tias yus twb muaj tsis txaus, yog tias koj tseem Ces no qhob piaj ces yog txiv Loos Nais thiab peb no yom. Peb ces taug kev mus tab sis peb nyiam noj qhob piaj noj fawm thiab peb na. 20 phav ces qhov laib mov ces ib daim npaj ces yog 50 phav os. Xav muab tau tiag tus no. Noj yam li lawv cov yog tsis noj lawv ces noj lawv cov phav phau. Qab kawg yom. Kuv tej fawm, kuv tej qhob piaj loj tiag yog, tej fawm ntau li tiag yog. Kuv tej qhob piaj ntau li tiag los tus tsis muaj txob ne. Tus tsis pom txob los. Neb cas neb khom los? Peb dab ntxiv yog yuav ces lawv rov qab them los los nyab. Tsis yuav ces lawv au ho, yog yus rov qab yuav ces lawv rov qab muab los rau yus no. Peb lab ntawd pais lawm, yus yuav ces Lawv kev ua tag, cov mus txog qab tshaj plaws li thiab. Qhov piaj, qhov piaj mus koj. Lawv noj fawm. Noj fawm. Nyab cawv thiab, nyab tswb los sawv daws noj fawm, ab cawv los noj fawm no. Peb noj qhov piaj na. Es nej nrog peb noj ke. Ib yam ko. Cas lawv muab tsis txhua lawv lub peb yom. Cov neeg tuaj los lub les no tsis txhua lawv lub peb. Rau koj tais noj. Rau koj tais noj. Noj na. Nej sawv daws leej twg cov tsis xis kawm los kuj zam txim thiab. Cov xis kawm li peb tug nug peb paj no ces los peb los zaum noj fawm noj piaj tas li rau nej saib ces peb yeej tsis tau noj lawm yav lawm yam li. Xyov noj puas tas mus tej fwm tej qhov peb loj rau. Kuv hais lus yau, hais lus yau rau tsis muaj neeg hnov li. Kuv tsis nyiam noj qhov piaj, hnub no kuv zoo siab nyuaj siab thiab ces kuv noj kiag pas kawg lawm. Koj mag nias tes los? Nias tes sib nrauj, nias tes yuav tsheb xwb no. Nias tes yuav tsheb, nias tes sib nrauj no. Koj mag nias tau tes tiag los? Tag tsuav tau mas. Kawm puas tas me mus los, me mus los.